Peue atra ya, ka lagèe ureueng plah trieng kan. Ci jaweueb. Na lom. Au. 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 Bar. Han padai. Nyan nyang lôn mèn nyan, peue atra teukeubie. Bak kupeulop niet, bena niet beu leumo. Bak kupeurôh niet, nyan keuh ureueng gampông han jak dakwah hana tai peugah nyan hana geudeungoe, jak Jumat. Bèk ôk niet, paleng cepat. Siat sagai, seuleusai. Nyoe kot. Oh, ka gadôh, ha, tapah han troh lé ya. Allah yang boleh, ka han troh lé. Allah, untuk lé, oh, gadôh roh. Allah, Allah Akbar. Oh, gadôh roh. Nyoe meunoe niet. Dong, ngieng bak teumpat sujud. Peue seumayang suboh. Hana payah sengaja aku salat fardu suboh dua rakaat berimam tunai menghadap kiblat karena Allah Taala. Oh, hana payah. Kiban cit. Kasat, takrat, takyin. Lôn seumayang peureulèe suboh dua rakaat hana payah kheun. Cit suboh dua rakaat, mane peuet. Nyang peunteng imam. Lôn seumayang, nyan ka kasat. Takrat, peureulèe. Suboh takyin, mam beurimam. Allahu Akbar. Seuleusai. Hai. Lôn seumayang, peureulèe suboh, nyoe keuh eunteuk suboh. Nyang na seumayang, nyang hana, hana haji. Lôn seumayang, peureulèe suboh, dua rakaat keu imum. Allahu Akbar. Ka deuh lôn seumayang, peureulèe suboh, seuleusai. Nyoe keuneuk baca babeh. Allah lôn seumayang. Musambung-sambung nyang keudroe. Allah lé kita Allah. Bab. Nyan peue huruf. Hai, lôn tanyong, Allah. Nyan peue huruf? Huruf e. Hana lam Quran e. Nyoe mandum nyang seumayang nyoe payah pike keumbali. Nyoe hana. Nyan contoh Nabi. Hana treb geuteukeubie Nabi. Allahu Akbar. Seuleusai. Nyan nyoe payah peurbaiki. Gadôh ngon tabaca usalli, panyang usalli, panyang baca. Teuleuleu Allah. Na geubeudôh. Allah. Bar. Jaroe ka keudroe. Salah. Bèk teukeubie. Allah. Nyan jaroe ka inoe. Sayue. Pat kitab meutuléh. Pat. Ha. Nyoe meunoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka roh. Kasat takrat takyin. Dalam watèe nyang cukup singkat. Maka nyoe meulayeue eunteuk laju, bèk sampai treb that. Berarti ka lagèe Nabi seumayang. Ka saboh. Ah, lheueh nyan ngieng bak sajadah. Ah, lheueh nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe nyang deuh lôn deungoe tu saleuem ka neumiet nyang cuprek-cuprek nyoe. Nyang tuha-tuha lé geutat tahe ka karab meuninggai. Hai. Hai. Nyoe ureueng tuha peudato keu aneuk miet nyoe. Neuteuôt saleuem nyang seulamat neudonya akhirat. Nyak geubi lé Allah gaséh sayang gobnyan donya akhirat. Nyak geubi beureukat lé Allah donya akhirat. Aneuk miet ka jiseuôt, ka geubi keuseulamatan teuk. Kasih sayang, beureukat, man droe nyang tuha peue peureulée jinoe. Nyoe tanyoe ka rara meuninggai dum, ladôm ka bée batée jrat. Neuseuôt saleuem. Nyak seulamat teuh, nyak geubi kasih sayang, nyak geubi beureukat, hana neuseuôt ka keutan neuh. Keudeh neupeureh keudroe mau mubuet lé Allah Taala. Seuôt saleuem mandum. Doa. Man tanyoe ka lheueh neubi geupeue ngon nyan, penghormatan. Penghormatan ka seuleusai. Hana peue seuôt aneuk miet, murông pungo jih seuôt. Sabab ka lheueh pulom malaikat geuseuôt. Nyoe masalah doa, doa. Ya, nyak geubi seulamat ngon saleuem nyan. Kasih sayang. Seuôt. Oh, neuseuôt, neuseuôt, hana seuôt, ka lheueh lôn peugah, lôn ka glah, lôn Allah Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, ka meuri udeb ureuëng. Bunoe ka lagée teutreh ureuëng tu. Halah polo. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu, ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Pujoe dan syukur tanyoe mandum keupada Allah. Na neutusoe nyang peujeuet geutanyoe, Allah. Na neutusoe nyang bi mulai manyak sampai bak malam nyoe. Sehat, beureukat umu, nikmat Allah. Na neutusoe nyang peusakét tanyoe siat teuk teungoh beungoh ngon lusa, Allah. Na neutusoe nyang peumaté geutanyoe, Allah. Dan ho tajak mandum nyoe, keudeh tawoe bak nyan kon woe siat. Lagée nyan krok rukung tiek lam uruek ka habéh. Meunyoe nyang jroh, alhamdulillah, nyang reuleuh ka musibah. Hana lé nyan, hana lé ceurita. Nyang jroh, alhamdulillah, nyang hana jroh ka musibah. Peue pakat tajak kueh uruek nyang tangieng? Tinggai tuleueng teuk hinan, hana mampu meucab inan. Meunyoe na gigoe beuôk, ulée beuôk, tangkurak beuôk. Pat hebat that, pat hayeue that, pat kaya that, ka jeuet keu tanoh. Pakon ka khém nyak? Ka, itapeugah masalah azeub, ikhém jih keudroe. Peue na iteupeue? Ya, meunyoe meunan, malam nyoe geutanyoe nyang ka troh keunoe mandum, taneuk ingat soe peujeuet tanyoe, soe peudeb tanyoe, soe peusakét, soe peumaté, ho geupuwoe geutanyoe. Nyoe nyang peureulée. Bék singoh mandum rugoe. Ya, ka saboh. Keumudian, ya, beutaingat keupada manusia nyang geugaséh, nyang geucinta lé Allah. Meuhan jeuet keubuet cit. Ha, soe Rasulullah? Nyan nyang geugaséh lé Allah, geucinta lé Allah, Dan na geubri hak lé Allah bak Rasulullah untuk bi syeufaat keu geutanyoe. Meunyoe tacinta keu Nabi, Allah ka neukheun bak Nabi bi syeufaat. Nyoe hana bèk. Na peureulèe syeufaat? Nyang keuh. Nyoe malam nyoe geutanyoe ka taduek, taneuk harab ridha Allah dan taneuk harab syeufaat daripada Rasulullah. Maka nyoe nyang akan geutanyoe bicarakan eunteuk, nah, ban. Seumoga Allah neubri geutanyoe jroh, beutôi-beutôi tanyoe ureuëng cinta keu Allah, beutôi-beutôi geutanyoe ureuëng cinta keu Rasulullah. Cinta keu Allah, cinta keu Rasulullah, seulamat. Cinta keu Allah hana keu Rasulullah, Allah beungéh. Muhammad, kucinta ilôn, kusayang, kugaséh ilôn, ikah hana galak keuh, beungéh keuh. Dan cinta keu Nabi hana cinta keu Allah, nyan cah jeuet keubuet. Maka meunyoe meunan, bak malam nyoe taneuk jak harab nyan dua macam. Nah, amban. Beugeucinta geutanyoe lé Allah dan geutanyoe tacinta Allah, dan beugeubri syeufaat lé Rasulullah karena geutanyoe seunang that-that untuk tapeumulia Rasulullah. Nyang ulôn tuan hormati, Abu Madinah nyang ka geutanyoe kheun. Padahai Makkah na cit gobnyan. Makkah meunan leubeh jih Madinah. Ya, dan mandum keuluwarga neubi peujroh lé Allah. Dan keupada, ya, pimpinan dayah, Teungku Masrur Aidi, Abu nyang peundiri, peumbina, uram jih kheun, jih cabeueng. Ya. Pada Pak Camat, lheueh nyan mewakili Kapolsek atau Danramil dan Pak Mukim, Pak Geuchik, Imum Chik, dan mandum-mandum ju bèk tiapa habéh, nyan habéh watèe ngon teuhoreumat mantong. Ha, lôn lakèe meu'ah. Ha, sabab 'oh tabi nyang teuhoreumat gampông gata gura tadeungoe lam duroe hinoe, lam raboe hinoe. Hana tatu'oh peugah pih geuchik lam raboe, entah lam raboe idéh keudroe. Jadi, takheun laju nyang neupeumulia lé Allah mandum-mandum nyang hadir bak malam nyoe, nyang jak keunoe, jak peurayeuk Nabi, jak pujoe Allah, na beuneubri geutanyoe beujroh lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ka. Di lôn meunoe beuôk. Meunyoe hana lôn peuseulaweuet droeneuh mubeuôk sang-sang, 'oh lôn peugah haba nyoe, entah hana bahagia lôn, walaupun ka lheueh geupeuseulaweuet lé ureuëng nyoe. Tapi 'oh lôn peuseulaweuet droeneuh meulhèe krèk, 'oh ka lheueh seulaweuet nyan ka lheueh neukheun, lôn sang-sang bahagia, mandum tanyoe bahagia. Dan mulai dengan seulawat, nyan meunan. Tapi seulaweuet nyoe, seulaweuet teupeu geukheun, nyoe kheun tanyoe, ya, singkat mantong bèk panyang that. Lôn kheun phon neuseuôt ju lhèe goe, alheuh nyan tapeutantoe ju. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم على محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله صل على محمد، رب صل عليه. اللهم صل. Ya, nyan meuri badan-badan teuh. Nyan dak jén-jén ka iplueng, ha. Keucuali jén raya nyan hai iplueng. Meunyoe jén ka meusaho ngon tuboh tanyoe, pajai jak plueng ikheun sikrek. Peue ka, bèk kuplueng kah pih lagèe kèe, kèe pih lagèe kah. Nyan nyang geudah hék teuh. Nyan pakon, nyan lôn deungoe teuh seulaweuet tanyoe. Nyang na roh meupadum persen. Nyang laén hana tuan peugah. Pakon? Allahumma salli, ka salli nanggroe. Ala Muhammad, Muhammad. Hau bina raya. Ya Rabbi salli, ka salli. Alaihi wa sallim. Nyang kon paih lam rabo ureuëng. Hai salah. Hana dupat salah. Hana, pane cit ka meunan mandum. Allahumma shal, nyan teubai. Li ala Muhammad, Muhammad, Muhammad. Lari kuang kon Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Sin. Nyoe mandum sad. Ha, bibir raya. Mah. Hana jeuet meukeubeuet pih. Na nyang reuloh lom meuseulaweuet nyan lheueh seumayang. Keu hinoe, kutunyok keunoe, tapi di palaén. Lôn tunyok keunoe, tapi palaén. Peue? Reuloh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Nyang mangat teutampa beujipo igoe-igoe. Meunyoe igoe palsu, ci keudeh ipo. Kan salallah. Nyoe salallah. Nyoe rata meuseujid. Kutunyok keunoe, tapi kon meuseujid nyoe beh. Meuti droe kon musibah inoe. Meuseujid laén, bit raya meuseulaweuet, sallallahu ala Muhammad, sallallahu lheueh inan. Mangat ngon tiang miet tapupoh. Kan salallah inan. Bék salallah, salallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bék wasallim. Nyan peue lem, lem cak kaméng. Peue lem Alteko. Rata meuseujid, imum chik hana, bék menyangkut keunoe beh. Kon imum chik inoe, nyoe hideh palaén. Ha, imum chik aduh, meuntang ngak, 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 hinan. Pakon han tapeurbaiki ureuëng ka abéh reuloh. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Göt that lagu panyang lem. Hanjeuet, teugor laju. Ya, meunan. Ka. Alhamdulillah. Nah, neubri lé Allah, tanyoe beujroh mandum bak malam nyoe. Nyoe lôn ureuëng ka tuha nyoe. Bék reuncana, ya, ilée nyalong, peudato beutroh poh 12. Nyan lagée nyan göt neuceukak ku lagu batakuah. Hai, nyoe lôn dong tiap beuh, ka kueuet. Lôn dong teuk lôn duek lom, teuk lôn dong lôn duek lom. Nyoe ban peudato ureuëng tuha beuh, hana saban ngon laén. Ha, hana meusu, hana jeuet. Lôn pinah lé that. Ya. Nyan teuk lôn duek lom, kon lôn dong sabe. Droen bék beudah-beudah duek. Nyoe ya hai teuk ilôn beudah duek, droen beudah duek, teureuleuh buah datri beudah toh, datri juga beudah toh. Ya, nyoe lôn dong, ya. Ya, ban. Jadi, malam nyoe ta, ya, bukon tatausiah atau dalam mauizah ceuramah maulud meubacut mantong. Nah, bék panyang that. Karena lôn ka tuha, ya, meunan keuh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Nyoe nyang ka troh keunoe mandum-mandum nyoe, nyoe dalam pantauan malaikat dan Allah juga geukalon tanyoe. Ya. Beubeutôi-beutôi malam nyoe lé geutanyoe tahadir keunoe simalam karena beucinta geutanyoe keupada Allah dan beucinta geutanyoe keupada Rasulullah. Nyan sagai dicit. Ya, dan rahmat nyang paleng rayeuk neubri lé Allah geutanyoe meulayeue. Miseue itanyong lé gob bak droeneuh. Ya, rahmat Allah nyang paleng rayeuk geubri geutanyoe teuh. Hanjeuet jaweueb laén. Deungon, ya, neuutus Rasulullah nyoe rahmat paleng rayeuk. Hai, na neuteupeue lôn peugah. Deungon geu-utus Rasulullah meunjadi rahmat paleng, geutanyoe tameuiman kareuna Rasulullah. Nyoe hana Rasulullah na teupeue iman. Al-Quran kareuna Rasulullah. Nyoe hana Rasulullah ka hana, basa geupeutôi Quran hana Rasulullah. Miseue hana Rasulullah basa geupeutôi Quran, ci jaweueb sigoe. Pakon ragu lé ureueng droe. Rahmat geubri lé Allah nyang paleng rayeuk adalah deungon geu-utus Rasulullah, geupeulahé Rasulullah. Al-Quran nyan mandum-mandum nyan nyoe hana Rasulullah basa geupeutreun. Meunyoe meunan malam nyoe, geutanyoe nyang ka hadir keunoe mandum adalah, ya, nyak peureulée gaséh sayang daripada Allah dan meunan cit syafaat dari Rasulullah nyoe neuduek siat, hana treb ceuramah malam nyoe. Neuduek siat. Ya. Neuduek. Kareuna pakon? Untuk taharab gaséh sayang Allah dan meunan syafaat daripada Rasulullah. Meunyoe jijak tanyong bak droeneuh, hai peue huköm khauri Maulud? Nyan jak tanyong, hai. Jak tanyong bak droeneuh kareuna ureueng nyang hana tatusoe. Peue huköm khauri Maulud? Neujaweueb siat, bèk huköm. Bèk huköm jaweueb. Khanduri Maulud nyan adalah cinta keu Nabi. Soe nyang cinta keu Nabi, ka khauri, hana cinta bèk. Seuleusai masalah. Ya, dia huköm. Nyang na huköm khanduri akikah, nyang na huköm khanduri ureueng meukawen, nyang na huköm khanduri laén-laén. Meunyoe khanduri Maulud bèk neujaweueb huköm. Soe nyang peureulée geucinta lé Rasulullah khanduri Maulud, hana tacinta Rasulullah, bèk khauri. Taundang ureueng tayue meuseulaweuet, cinta Rasulullah. Taundang aneuk yatim tabi santunan, cinta keu Rasulullah. Peue mantong nyang tabri seudikit harta dan khanduri adalah karena cinta keu Rasulullah. Titik. Hana karu teuh. Ya, teuma peugah khauri, nyan keuh kareuna hai tayue meudalai meuzikir, tayue seulaweuet, man bèk tabi bu aneuk gob, taundang aneuk yatim nam 50 tabi santunan, nyan santunan pih hana le 10 ribèe atau 20 ribèe, deuk ilom. Ikheun lé ureueng yatim, bèk kamé, ijok seudeukah 20 ribèe, deuk keulom, tabi khauri. Kon khauri nyan, tabi makanan. Titik. Nyan neujaweueb siat singoh. Bèk gadoh ipeukaru lé ureueng sabe. Hai na neudeungoe, pajan khauri Maulud, ilôn kon lôn khanduri. Teuma lôn bi bu keu jamé, keu ureueng malém, silaturahim, peulom keu mantong ukhuwah. Ukhuwah, nyoe meuhana tapeugah khauri Maulud na ukhuwah keu nyoe. Miseue hana neupeugah khauri Maulud, na neuduek lagèe nyoe, hana barang. Nyang na neuduek cip, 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 sagai duek. Hana peugah haba pih lagèe ureueng aeuk. Nyoe ukhuwah, khanduri Maulud, ukhuwah, akhlak, silaturahim. Nyoe lagèe nyoe taduek nyoe kon mudah tapeusaho. Pulom cok keueung, pantan di cok keueung nyoe. Ma peugah Teungku Masrur Aidi nyoe bèk lé keueung. Hanjeuet, cok keueung harôh cok keueung, tapi cok keueung nyoe lagèe terasi keueung, ngon meunan. Mabèh dan keueung, meuhiep-hiep pila, bagat pila. Maken tapajoh, maken keueung, maken meuhiep-hiep, maken mangat. Oh, tatu'ék, brup, jipo. Hai, beukeueung, hana keueung, hanjeuet cok keueung. Cok keueung, beukeueung, tapi beumamèh. Mamèh ngon keueung, lagèe terasi awak Padang. Iban oh tapajoh hana thèe droe teuh. Tapi beuleuheun meunyoe leupah takeueung, oh tawoe hana payah duek tu'ék jih jeuet dau beudôh-beudôh. Ipo ju keudeh, brrrr. Jadi, cot keueung nyoe nan jih teutap, tapi ureueng beumamèh, beumamèh-mamèh. Adak keueung beumamèh, mamèh-mamèh keueung lah. Ya, meunan. Ya, ya. Jadi, neubri lé Allah keupada geutanyoe. Nyoe duek mandum saat jinoe. Ya, geutanyoe untuk na hai-hai nyang tapeugah, teuntang, ya, peue kheun, memperingati Rasulullah, ya, pakiban droeneuh nyan. Hadirin dan hadirat banmandum nyang berhadir pada malam nyoe. Rasulullah nyoe neupeurayeuk lé Allah dan neupeumulia lé Allah. Hana neujok meuiseue keu ureuëng laén, keu Rasulullah neujok. Ya, ban. Contoh. Nyan meuseulaweuet. Meuseulaweuet, Allah neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Geupeurintah, peurintah bak ureuëng mukmin, "Hai ureuëng mukmin, meuseulaweuet." Peue muphom? Rasulullah adalah ureuëng nyang istimewa. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya, innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, malaikat-malaikat Allah, yusholluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet keupada Nabi. Man ci pike that. Ya, Allah, mandum malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Ya, ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng mukmin, shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Meuseulaweuet. Man nyoe pat na Abu Madinah, nyoe pat na Abu Matrun dan laén-laén. Keu Nabi laén na geuyue meuseulaweuet, sallallahu ala Adam. Nah, hana ya. Nyan keuh ladôm lawét nyoe ka keu Adam. Sallallahu ala Ibrahim. Hana meuteupeu api. Na kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ha, lagée, ha, meunan. Jadi, meunyoe meunan, seulaweuet nyoe istimewa. Pakon istimewa? Karena Allah Subhanahu wa Taala neupeuleubeh Nabi dari nabi-nabi laén, dan Nabi Muhammad nyoe adalah benar-benar Habibullah. Hai. Muhammad nyoe Muhammad Habibullah. Peue arti Habibullah? Kekasih, kekasih Allah. Nyoe lôn duek lom, enteuk lôn dong lom. Na watée-watée tadong. Ya, nyang hana watée éh lom. Pidato ureuëng tuha nyoe, neuduek ju that na treb, that teuk ka tapiôh. That teuk, padum minét teuk sagai. Ya, ka. Muhammad Habibullah, kekasih Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "Hai Muhammad, ya, dari sekian miliar ureuëng singoh sampoe jameun, gata sagai nyang lôn piléh keupada kekasih lôn." Ya, kekasih lôn. Laén, hai, laén kekasih pih hana saban lagée nyang lôn bi keu gata. Meunyoe gata nyoe, ha, geutanyong, "Hai Muhammad, meunyoe gata nyoe hana lôn peujeuet, hai, leupah teuga su aneuk miet pat, raya su jih kheun su lôn. Hai Muhammad, meunyoe gata hana lôn peujeuet, hana lôn peujeuet laén." Ka meunan, nyoe hana geupeujeuet, Nabi Muhammad hana geupeujeuet laén. Boh ka jeuet, geupeujeuet laju laén cukôp gét, donya laôt, lheueh nyan dumpeue. Muhammad hana geupeujeuet, Quran hana geupeutreun, peue atra tanyoe? Peue atra? Ci jaweueb. Muhammad hana geupeujeuet. Ka. Peue atra donya nyoe, peue atra alam nyoe, kiban neuraka, kiban syeuruga. Paki. Ha, meunyoe hana lôn peujeuet gata, hai Muhammad, hana lôn peujeuet alam nyoe. Tapi kareuna lôn peujeuet gata, maka lôn peujeuet alam nyoe. Ha, maka deungon na Nabi jroh. Seulamat tanyoe nyang ikot Nabi. Ha, lheueh nyan lom na geubi syeuruga ngon ikot Nabi. Hana ikot Nabi, hana geubi cit. Ha, keusimpulan peue beutateupeue Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Hana neupeujeuet lé Allah alam nyoe, hana neupeujeuet Nabi Muhammad. Kareuna ka neupeujeuet Nabi Muhammad, maka neupeujeuetlah alam nyoe. Sehingga, ya, nyang mandum seluruhnya adalah karena dengan neupeujeuet Nabi Muhammad. Ka saboh. Kheun lé Nabi, "Ya Allah, luar biasa lôn nyoe." Ya, luar biasa. Kiban luar biasa? Hai meunyoe hana lôn, hana neupeujeuet nyang laén. Alam nyoe mandum makhluk nyoe mandum hana neupeujeuet hana lôn. Berarti ka luar biasa. Man soe lôn nyan, kheun lé Nabi Muhammad. "Ya Allah, lôn soe nyoe? Soe teuma lôn? Sabab nyoe hana lôn, hana neupeujeuet. Tapi karena ka neupeujeuet lôn, neupeujeuet mandum, man soe lôn nyoe?" Neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Anta liya habibi." Neuk tabaca gata, "Anta liya habibi." Gata meunyoe untuk lôn, cinta lôn gata, kekasih lôn gata, kesayangan lôn gata. Ya. Nabi Muhammad kan hana neutuoh lé neupujoe Allah luar biasa. Dan yo neudatat keu Allah Taala, neupujoe Allah, "Ya Allah, berarti lôn nyoe kekasih Droen, ya Allah, cinta Droen, ya Allah." Kiban mulia Nabi Muhammad. Ya. Oleh nyan Allah Subhanahu wa Taala juga neutanyong bak Muhammad. Neutanyong lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, ka jeulaih lôn peujeuet gata, maka lôn peujeuet alam nyoe. Nyoe hana lôn peujeuet gata, hana lôn peujeuet. Oleh nyan gata ka jeulaih kasih sayang lôn, gata adalah cinta lôn. Habibi gata, cinta lôn, ka jeulaih. Cuman nyoe lôn tanyong bak gata, hai Muhammad. Lôn keu nyoe Allah?" Nyan nyang ka. "Lôn keu nyoe Allah?" "Nya." "Nyang peujeuet mata uroe keu nyoe lôn?" "Nya." "Peujeuet gata, peujeuet manusia, peujeuet bumoe, peujeuet laôt, darat, mandum planet keu nyoe?" "Nya." "Ya, droeneuh, ya Allah, laén soe keuneuk peujeuet? Meunyoe kon Allah, hana soe peujeuet." Boh bak ilée lam ulée tanyoe, ci ingat that mandum lam ulée tanyoe nyang na peue kheun makhluk lam donya nyoe. Malaikat saboh makhluk. Oleh nyan peue lom? Jin, iblih nyan makhluk. Soe lom? Malaikat. Manusia mandum makhluk. Binatang makhluk. Man soe nyang na jeuet peubulat mata uroe di ureuëng nyan? Jin han jeuet, malaikat pih han sanggob cit. Ha, hana soe. Meunyoe laén cit ka leubeh. Meunyoe meunan, droeneuh Allah Subhanahu wa Taala, ha, geutanyong teuh lé Allah, "Lôn soe, keu soe Muhammad?" Ha, bak. "Nyoe lôn nyoe Allah." Na tatusoe keu soe lôn nyoe? Nabi hana neujaweueb. Neujaweueb keudroe lé Allah Taala, "Ana liman yusalli alaika." Lôn nyoe, hai Muhammad, Allah lôn nyoe nyang peujeuet manusia. Lôn keu ureuëng nyang jimeuseulaweuet keupada gata. Ha, soe tem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, Allah neukheun, "Lôn soe nyang tem meuseulaweuet keupada gata." Hai, soe tem meuseulaweuet keu Nabi? Ha, nyan Allah, peue nyang talakée geupeutrok hajat, geupeutrok keupeurluan, geupeutrok peue mantong cita-cita nyang jroh, Allah neupeutrok. "Ana liman yusalli alaika," lôn keupada ureuëng nyang item meuseulaweuet keu gata. Hai droeneuh nyoe lôn teupeue problem. Susah sabe beu le seulaweuet. Lôn teupeue droeneuh nyoe na seumpit ekonomi, beu le seulaweuet. Allah mampu. Ka lheueh geupeugah lagée lôn keupada ureuëng nyang meuseulaweuet keu Muhammad, peue peureulée kujok mandum. Lôn problem rumoh tangga, aneuëk macam-macam, beu le seulaweuet. Karu lakoe ngon peurumoh, beu le seulaweuet. Neuci uji meunyoe hana patéh, eunteuk na meudua buleuen neujaweueb bak lôn, oh meurumpok. Ho nyan neujak susah, neujak keunoe susah, neujak keudeh susah, meuseulaweuet. Ilôn peue batée óh lôn beudôh di Lhokseumawe, Banda Aceh, Banda Aceh, Lhokseumawe. Watée nyan GAM ji sweeping, watée nyan teuntra ji sweeping. Han jijeuet jak dum, beudôh ék lam mantong, na Allah tanyoe. Watée phon hideh laju doa ék moto, óh lheueh nyan, meuseulaweuet keu Nabi lam moto, óh watée jiseutôp di Batée Iliek Peureute Darwis, man jieu lam moto, hei mah, abi lagée keu ka leupah. Óh lheueh nyan troh nyang keunoe u Seulimum, ka jipareksa di teuntra pada tiji. Pada teuntra, pada tiji. Óh na watée nyan keu gawat, watée dom hana tu'oh gawat. Habéh maté ureuëng hana tu'oh droeneuh. Ubit hana kutu'oh peugah. Lôn meuseulaweuet seupanjang jalan. Bék geupeuleupah bak GAM, geupeuleupah bak teuntra, geupeuleupah dumpeue, tapi uroe nyoe mantong udeb. Seulaweuet nyan, seulaweuet goe. Seulaweuet, beuneupatéh. Meunan sapeue han patéh lé nyoe. Neuci meuseulaweuet singoh. Neumeukat, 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 hana udeb-udeb. Ci tipék seulaweuet, meuseulaweuet beu le. Ureuëng troh keunan mandum. Na linto saboh dara barô leupah galak jih. Tapi han geutem ma ngon ayah hai. Imeupakat dua. Beu le seulaweuet tanyoe ikheun. Imeuseulaweuet linto nyan, imeuseulaweuet dara barô nyan, óh dudoe ma geuklik. Payah ka meukawen laju bagah dua keuh. Nan teupeu lôn peugah. Neumeuseulaweuet. Hanya, hai, idroe keu jinoe keu jak sikula teungeut. Ka beuet teungeut, sabé teungeut, nyang ka teungeut, nyang teungeut citunggai. Beu le seulaweuet, ka meuseulaweuet lam geulinyueng isa ka. Ka kheun, "Sallat," ai, ka jaga ai ka. Han ka patéh, ka jaga ai. Nyan gohlom meuseulaweuet ka jaga ai. Ka jaga ai ka teubli beudôh. Jadi seulaweuet nyoe di jih, 41 manfaat, hikmah tujuan seulaweuet. Leupah le manfaat. Karena neukheun lé Allah Taala, "Ana, saya ini Allah, liman yusalli alaika," keupada ureuëng nyang meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Pat tabaca nyang atra nyan nan dupat. Hai, pat tabaca nyang 41 boh hikmah manfaat seulaweuet. Kitab Jawoe. Meunan meukon kitab Jawoe hanjeuet. Beu kitab raya, jeuet neupitan. Dalam kitab Sirus. Mangat nan kan? Nyoe na peurumoh neuh Sirus neutanda aju. Oh, lam kitab peurumoh droe ku nyan. Sirus Salikin halaman 94. Al-juzul awal, juzuk pertama. Neulop laju. Hai na Sirus di dalam nyan. Hai Roh. Sirus, Sirus Salikin. Jilid pertama, halaman 94. 41 boh manfaat hikmah seulaweuet. Peue masalah problem? Na 41 boh problem. Untuk roh takheun kalimah la ilaha illallah watée teukreueb mawöt. Seulaweuet. Hai meuseulaweuet nyan roh neukheun. Bék singoh, oh, peurateb la ilaha. Oh, lé nyan. Oh, geupeurunoe rateb seulaweuet. Ata kok le, leumo kok le, leumo kok le, bék lé, bék lé maté. Peue bék lé maté geucok Jawoe laju. Kheun seulaweuet, kheun seulaweuet. Oh, lé nyan roh takheun la ilaha, tanyoe bangai. Nyoe aneuk miet jiapai sapeue hana jeuet, beu le seulaweuet. Watée beuet phon, watée keuneuk meulayi, bismillah seulaweuet aju. Allahumma shalli ala Muhammad, beu le seulaweuet, beu le seulaweuet. Ureueng inong, ya, beu le seulaweuet. Peue nyang neupeubuet, beu le seulaweuet. Insya Allah mudah. Hai, na ureueng meulahé watée nyan kan? Abi geutai ka lhée uroe lhée malam hana lé lahé. Aneuk nyang mé neujak plah keudeh aju bak lôn. Hanjeuet taplah 10 juta hana péng. Man pakriban maté, nyang keuh nyang bék plah, nyang bék maté bak. Meuseulaweuet. Rupanya watée geumeuseulaweuet, lheueh 15 minét, bra jiteubiet. Kong that seulaweuet teungku. Pun apakah uji? Hai, miseue payah lahé sinya, payah lé, pakri han payah lahé bak jih. Gohlom lahé jih neuk ceumeucue rencana. Oh, nyan gohlom lahé neuk nyang maén macam-macam, pakri han payah lahé. Rasulullah cana sapeue pih. Hana meugeutée mulaboh, han sapeue tan wiladah, han sapeue tan. Pakon Rasulullah. Tanyoe watée lahé soe? Ureueng main chip-chip dum leubeh nyoe. Asai soe lahé, chip-chip, online judi. Valuta asing. Aléh peue-peue dum, maka cukup lé hék tapeulahé. Nyan pakon, hana göt, maka beuleu that seulaweuet. Jih-jih göt. Nyan keusimpulan nyan neupatéh. Coba neupeuleu seulaweuet, deungon le seulaweuet nyoe Allah akan geubri mudah keupada geutanyoe segala urusan, segala pekerjaan, dan tanyoe akan cerdas. Neuk beuleu seulaweuet supaya cerdas, eh? Beuleu seulaweuet. Ka. Meunyoe meunan meunoe, nyan talanjut ju beubeuk teuk. Ya, hana treb lé, karab-karab abéh nyoe. Ya, karab abéh. Jadi, bak saboh uroe, Rasulullah neuduek deungon para sahabat. Deungoe beugét. Nyak taeu pakiban contoh-contoh di dalam sikap bertindak dan di dalam membimbing para sahabat dan senang dengan sahabat. Neuduek lé Rasulullah, nyan sahabat, nyan sahabat peuet cit na i dalam sabe. Ya, meunyoe mantong sahabat peuet gohlom neuwoe bak Allah, nyan sahabat nyang laén sahabat mandum. Hai, droeneuh mandum-mandum nyoe sahabat lôn. Sahabat neuteupeue arti, ya, sahabat. Peue arti nyak sahabat? Ngon. Ngon, ngon toe. Nyang Khulafaur Rasyidin nyan toe that-that cit, óh lheueh hana Nabi keunong geujok mandum. Geuduek mandum. Hai sahabat-sahabat lôn, lôn tanyong bak droeneuh, ha, mandum. Ya. Soe nyang leubeh mulia, ya, dari, ya, makhluk Allah atau hamba droeneuh Allah nyang paleng mulia? Soe? Lheueh nyan na salah sidroe sahabat neupeugah, nyang paleng mulia, ya Rasulullah, meunyoe meunurot kamoe, ya, malaikat lah. Soe nyang paleng mulia? Malaikat. Karena jawaban sahabat lagée nyan, Nabi neupeuseunang para sahabat. Hana neukoh-koh, hana neupeugah nyoe jih, sehingga neukheun lé Rasulullah beutôi that. Nyan kalon. Nyoe, nyoe. Nyang keujeuet tanyoe dalam taduek óh na bicara, na wawancara ngon ureuëng laén, bék mai peugah, "Peue ka peugah?" Hana, nyak, bék tajam that keunan. Meunyoe aneuk miet jinoe sakét jantong meuninggai jih. Neu Rasulullah geutanyong bak sahabat. Nyoe sikap lôn peugah Nabi, kiban seunang that-that ureuëng ngon Nabi. Hi tanyoe, lakoe hana galak peurumoh, peurumoh hana meunan. Peugah itu manyang sakét-sakét ulée teuh. Oh, jiteumanyong kon seunang ulée, meutamah beuban lam ulée teuh. Di Rasulullah neukalon kiban ngon sahabat bak geubina sahabat, bak gaséh sayang sahabat. Hana geuduek-duek na sapeue pih. Bahkan, nya, geubi peue kheun seumangat geurespon nyang luar biasa. Geukheun lé sahabat, "Malaikat, ya Rasulullah, karena malaikat nyan, ya, ban, kon leubeh dari nyang lagée tanyoe laén." Nyan beutôi that, beutôi that, beutôi that, beutôi that. Nyan droeneuh jaweueb beutôi that. Cuma kiban seunang tanyoe. Ka. Neutamah lé Rasulullah, malaikat nyan ban neupeujeuet lé Allah hana neubi nafsu. Neujok peurintah lagée nyan neujok, neulakukan peurintah lagée neujok lé Allah dan hana macam-macam. Dan hana meunoe meudeh lagée neuyue lé Allah, beutôi that-that, beutôi that-that, droe peugah seunang, sahabat. Nyoe iéleumé nyoe payah pakai. Soe? Yah ngon aneuk. Soe? Guru ngon murid. Soe? Peujabat ngon rakyat. Soe? Ureuëng meukat ngon nyang layan. Harôh pakai. Meunyoe han reuloh teuma mandum nunggu. Nyang geujak rumoh bloe, geumat-mat, geumat-mat. Kiban nyoe gét, nyoe hana gét, hana kumeukat. Nyan kabeh laju. Icok barang lam kakoh ipupo keudeh. Hanjeuet Teungku ah. Meunan cit ngon aneuk. Wang tapeugah nyoe, ya, ban. Hana mupeue kapeugah, sapeue tajeuet cit bangai. Lah hana jaweueb. Lôn bangai watée yah ngon mam dua bangai. Ka reuloh-reuloh. Hanjeuet Teungku nyan, hanjeuet. Maka lôn peugah kalon sikap Rasulullah. Kiban Rasulullah meuneukheun. Beutôi. Malaikat nyoe beutôi that neujeulaih lom lé Rasulullah, karena malaikat neubi tugaih nyang gét hana neupeu macam-macam ka beutôi. Tapi sahabat lôn tanyong lom bak droeneuh. Nyan ka nyoe, ka nyoe, ka nyoe, nyan ka nyoe. Ilôn nyang leupah glak lôn peugah haba, oh lheueh lôn peugah ka habéh, geuseuôt ju, nyan kon meunan Nabi. Hai, bèk ka peugah kon meunan ata lôn. Nyan biasa Teungku. Oh lheueh tapeugah pulan, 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 ngon lakoe, ngon peurumoh, pulan, pulan. Nyan kon meunan. Oh geupeugah keu nyan, keu nyan cit. Nyan bak geupeukon meunan ata nyoe cah nyan. Pakon han geukheun? Nyoe meunan. Nyan ka nyoe meunan. Tapi bak lôn na bacut teuk. Nyoe meurunoe nyoe. Ngon aneuk buah nyan kon meunan, nyan kon meunan. Dan meunan idon pih kon meunan. Peue droen ka paih that, meutameulo teuk. Jadi nyoe meunan. Nyan, teutapi na bacut teuk tamah bak lôn. Nyan pakon han tameulai. Nyoe keunoe punca karu lakoe peurumoh inong mandum ngon guru, nyoe keunoe peunyakét dum. Bak beurangkapat otak eu. Bak hana menghormati ureueng laén. Geukheun lé Rasulullah. Meunoe. Ya, na laén nyang neupeumulia lom lé Allah. Oh lheueh malaikat na laén soe. Tahe mandum. Soe. Malaikat ka jeulaih. Na laén nyang neupeumulia lom lé Allah. Nyang neupeumulia lé Allah na laén lom soe. Tahe. Watée tahe sahabat na nyang, sahabat nyang cerdah-cerdah geujaweueb, "Ya Rasulullah, meunyoe malaikat nyan cit ka mulia, berarti oh lheueh nyan, nah, nabi-nabi, rasul-rasul." Hai, rasul, nabi. Mam nyoe lheueh malaikat kan nyan rasul. Ya, nabi kan? Rasul. Ya, nabi-nabi, rasul-rasul. Neujaweueb lé Rasulullah, "Nyoe. Beutôi lom, beutôi. Nyoe, nyoe. Rasulullah, rasul-rasul laén bandum neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Mulia, mulia ureueng nyan, mulia. Hai rasul, utosan Droeneuh Allah, mulia." Ya, ban. Ka. Seunang até. Sahabat mandum seunang. Hana nyang keucewa. Neutanyong lom lé Rasulullah, bèk lé tapeupanyang-panyang that inan teuk. Neutanyong lom lé Rasulullah, ka malaikat mulia, rasul mulia, na lom nyang mulia bak Allah Subhanahu wa Taala. Soe nyang laén? Kan ka hana neujaweueb. Pakon hana neujaweueb? Karena watée geulôh muphom mulia malaikat, óh lheueh nyan mulia rasul, malaén kan sahabat laju jiplueng, sahabat. Teuma meunyoe droe keu sahabat kan payah that bak tajaweueb. Meunyoe tanyoe laju tajaweueb, padahai laén keu kamoe nyoe. Nyan jaga that. Hai Rasulullah, meunyoe malaikat mulia, rasul mulia, laén hana kamoe nyoe, kamoe nyoe, kamoe. Hana, han ka meunan geujaweueb. Meunyoe tanyoe ju meunan, kan kamoe nyoe, peureté asoe lhok. Asoe lhok. Kupeugah lôn, asoe lhok meuruwa kupeugah lôn nyoe. Nyan kamoe lah asoe lhok, nyan laén keu asoe deue mandua ureueng tamong. Kamoe lah. Nyoe keuh peunyakét bak tanyoe, tapi reuloh keu tanyoe nanggroe-nanggroe teungoh uroe nyoe na teungoh peugah pih. Soe-soe nyang maté mandum lam seungsara, soe-soe nyang maté mandum lam susah, soe-soe maté mandum lam deuk, soe-soe maté mandum lam miskin. Soe salah? Soe salah? Bak meuharah-harah droe. Geukheun lé Rasulullah, soe teuma? Hom ya Rasulullah, meunyoe bak kamoe pike-pike that meunyoe nyoe, meunyoe nyoe pih nyan. Hana ho deuh laén, nyang hana deuh, nyang na deuh, meunyoe na nyang keu nyoe, meunyoe nyoe nyang keu sahabat, sahabat. Ya! Ya! Ya, geuklik Rasulullah. Hai pakon klik, nan teupeue. Karena sahabat nyang bela Nabi. Soe nyang bela Nabi ho nyang geujak? Sahabat. Soe nyang peutheun Nabi bèk jipoh? Sahabat. Geuklik. Watèe dalam guha peue nyang lam guha Tsur, eh? Lam guha Tsur nan tu'oh Abu Bakar ngon Nabi. Nan tu'oh Abu Bakar ngon Nabi. Hai lôn tanyong bak droeneuh saat jinoe. Sahabat peuet. Dua geupeugah mertua, dua geupeugah meuleuntèe. Lôn tanyong bak sagoe jih, hai, sagoe jih, sagoe jih lôn tanyong, bèk laloe. Hai, sahabat peuet, dua tuan, dua meuleuntèe. Nyang tuan soe dua droe? Keudeh sagoe jih, hana si sagoe nyoe. Nyoe hana si ureueng malém nyoe. Nyang sagoe nyan cit, lôn bi pèng 10 ribèe, ya. Di Teungku Masrul bunoe pulsa 25 ribèe. Oh, 25 ribèe sidroe-droe. Oh, maka hana pèng teuh. Hai, dua mertua soe? Ka bèk bak meunan, neukhém mantong. Hai, nyak, nyak, nyak. Nyoe aneuk miet dayah. Sahabat Nabi Khulafaur Rasyidin peuet. Dua droe, na kateupeue mertua nyak? Hana, ka duek lom cakeueng. Mak tuan, ayah tuan. Hai, dua droe yah tuan, soe? Nyang thôb thôn Saidina Ali soe tanyoe? Mah. Soe Abu Bakar, carông that goe. Tolong. Carông that, carông that, carông that, carông that. Memang aneuk miet cakeueng cerdas-cerdas lé pajoh cepli. Nyan jaweueb. Nya, ha? Nya, carông that-that, carông that-that. Mana sidroe pat Saidina Ali, ka keumeunai lé saat jih. Abu Bakar umak nyan, Utsman Ali. Ah, carông that dijak. Nyan juara satu jai kula. Meutuah that-that, meutuah that. Ya, kan? Carông. Nyan ka. Abu Bakar. Watèe lam guha Tsur nyan, geumusom geujak ngon Nabi, kareuna watèe geujak geuneuk hijrah keudeh u Madinah, eh. Geuneuk, geumusom, geupeuduek lam guha. Jiteubiet nyan limpeuen nyan binatang bisa, mangkon geujaga that Nabi, geutôb ngon gaki. Ha, geutôb ngon gaki, jikab gaki Abu Bakar. Ha, jikab. Watèe jikab, Nabi ka hana geuteupeue. Geuklik rôk ie mata. Geukalon lé Nabi, peue nyoe ka rôk ie mata. Pakon? Hana sapeue pih geupeugah. Nyan deumi bak geujaga Rasulullah. Hana lé ka geupeugah. Hai peue, kan bak lôn tôb nyan, nyang ka jikab lé limpeuen bak ikab droeneuh, ka meunan geujaweueb. Hana geujaweueb. Ie mata bak geupeuteun. Sakét jikab di binatang berbisa. Bak geujaga Nabi bèk jak keunoe. Nyan dum geubela. Ya Rasulullah sahabat. Jadi, di sahabat nyoe, di Rasulullah, asai ka meuceuka sahabat ka weueh geuh, geuklik. Neujaweueb lé Rasulullah, "Beutôi. Beutôi, óh lheueh malaikat, rasul-rasul, hal nyang sahabat. Sahabat nyoe keuh nyang bantu, nyang jak ngon lôn, sahabat nyoe keuh nyang bantu agama Allah, sahabat nyoe keuh nyang beusama lôn." Neuklik lé Nabi dan geuklik lé sahabat. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon óh geuklik Nabi, geuklik sahabat? Jijaweueb. Nyoe tanyoe ma geuklik ngon meu-ong-ong geupike keu aneuk, aneuk ikhém. Ima meu-ong-ong klik, "Alah, aduh, kajak beuet, alah, aduh." Hai, kujak beuet. Nyan nyang ka. Kajak sikula, aduh, kajak carông. Hai, kujak sikula. Ima geuklik beurarah ie mata dan aneuk. Peue sabab? Nan teupeue? Até nyoe hana lé meusambong. Até ma ngon até aneuk, até yah ngon até aneuk, até gurèe ngon até murit hana lé meusambong. Até peuceuramah, até peuceuramah neuteupeue kan? Ulèe peuceuramah geuklik lom. Geuklik bak peudato. Di ureueng deungoe ikhém, "Peue teuma klik kau jan? Peue teuma klik kau jan?" Hai, di peuceuramah ka iklik, ureuëng dakwah. Di ureuëng deungoe khém, peue muphom, han meusambong. Han meusambong. Nyang meusambong meunoe jih. Na sidroe ureuëng di khutubah, deungoe beugét, nyang meusambong. Tapi kon meusambong nyang gét, nyang brok meusambong. Watée geukhutubah di teungku nyan, janggot lagée nyoe, hai, keunoe ngieng mandum. Janggot leupah lagak, ka lagée janggot lôn pandai peue janggot nyoe. Nyoe meukeunong iduek hai, cuap diduek. Óh lheueh keunoe meucungok, u likot lom, bulat lom. Geukhutubah lé nyan ridak. Ya, watée geupeugah nyoe geutanyoe, óh watée maté geuazeueb lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang dikeue nyoe geungieng ateueh janggot gobnyan. Ateueh janggot ureuëng khutubah nyan. Geukeunong lé, geungieng lé ateueh khutubah. Geutanyoe meunyoe hana seumayang, meunyoe hana ibadah, meunyoe geuazeueb luar biasa. Nyan di ureuëng meujanggot nyan ka rhot mata. Pih kon geudeungoe ka azeueb gobnyan. Rhot. Manggok-anggok geulom, manggok-anggok, geungieng lé ateueh janggot. Geunganggok-anggok lom. Watée óh ka lheueh khutubah, duek ramé-ramé hai geutanyoe ka lheueh khutubah ka taduek kan? Pakriban teungku meunoe, khutubah lôn kalon manggok nyoe, man pakon rhot ie mata nyoe, peue gét that asoe lôn baca khutubah. Kon asoe biasa, hai masalah maté, ya masalah udeb, maté keu masalah biasa. Nyoe kon nyan teungku, peue cit pakon neuklik, kaméng lôn ka gadôh saboh 5 juta yuem jih. Kaméng landok nyan óh ku-eu janggot droe neupeureuséh. Meugeudeuek teutroh pih laju. Oh, ya ka klik. Hai 5 juta yuem kaméng landok nyan dan tudum. Nyoe hai, nyoe, 5 juta. Teuma kubuka peusaban nyan, kok ku janggot droe peureuséh janggot kaméng jih. Rab meulo. Jadi geuklik kok, nyan keu ka soe khutubah. Peue cit kaméng gadôh. Oh, hai ureuëng. Jadi ngon khutubah hai klik ngon. Tapi ngon kaméng gadôh, hai kaméng gadôh, 5 juta saboh han taklik. Nyan ban ureuëng galak keu donya. Khutubah hana yuem, kaméng gadôh ikot nyan lam ulée geuh. Nah. Pakon? Nyoe keuh, nyoe beumeusambong makna jih. Meunyoe Nabi geuklik, sahabat geuklik. Sahabat geuklik, Nabi geuklik. Pakon? Nyoe nyang peureulée teungoh ayah klik aneuëk beusadar. Gurée klik aneuëk beusadar. Lakoe klik peurumoh beusadar. Nyoe lakoe diklik i peurumoh jih khém-khém keudroe. Bah jih na laén keudroe ideh. Neuklik ju beuhék nyoe. Neuklik ju beuhék nyoe. Na laén nyoe. Jadi nyoe nyang lôn peugah nan teupeue. Meunyoe geutanyoe mantong até gaséh sayang macam-macam, gét mantong cinta, gét galak, klik, maka sahabat geuklik cinta keu Nabi. Nabi neuklik cinta keu, nyoe gunci nyoe. Maka peujabat klik óh watée rakyat susah. Rakyat klik watée keupala teuh susah. Pakon? Cinta. Meunyoe hana lé cinta, han nunggu. Peurumoh diklik hana lé cinta, ka klik beuhék keu keudeh. Nyoe peue kon? Lakoe. Hai, peue hana neudeungoe lé, peue hana? Idon nyang gét-gét hana neudeungoe, nyang brok-brok galak nyoe. Hai, di peurumoh kam rhot ie mata, rhot ie mata. I lakoe, amphon klik sabe kudeungoe pih. Peue lakoe? Padahai di neucurhat di peurumoh nyan jiklik, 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 peurumoh di neucurhat. Keu lakoe, hai kuat deungoe lé. Pakon hana lé cin? Hana lé cin, ha, hana lé gaséh sayang. Maka Rasulullah ngon sahabat klik. Ha, neutanyong lom, nyoe nyang teurakhé saboh teuk. Ha, saboh teuk nyang teurakhé. Ha, saboh teuk nyang teurakhé. Peue atra saboh teuk? Teupeue? Ka beutôi malaikat neumulia lé Allah. Ka beutôi rasul-rasul neupeumulia lé Allah. Ka beutôi sahabat neupeumulia. Nah lom nyang neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, nah lom. Sahabat ka klik. Soe lom neupeumulia lé Allah? Nabi ka brat klik nyan. Ka rhot ie mata. Rhot ie mata Nabi, sahabat pih rhot. Nabi meuet, sahabat meuet. Padahai hana mupeue lom nyan. Nan meunan cinta. Pabila ka meuklik Rasulullah sahabat, meunan cit meunyoe geuklik sahabat Rasulullah. Na lom nyang paleng mulia. Ya, óh lheueh malaikat, lheueh rasul, lheueh sahabat na lom. Ya. Rayeuk teuklik Nabi. Hai sahabat lôn, nyang mulia lom nyoe umat lôn, ummati. Watée akhirut zaman singoh saboh saát nyoe meuteue 1443 Hijriah meuteue. Nyoe lagée nyoe, umat lôn singoh, akhé sabeuen singoh, lam yarauni, hana ikalon lôn, hana peureunah jiyue lôn, walam yalqauni, hana iteumé lôn, hana meurupa ngon lôn, hana jiyue lôn, tapi dicinta keu lôn. Bra klik, sahabat mandum, klik mandum-mandum. Ita jaweueb peucaya teumé klik. Watée ka batat. Hana dikalon lé umat lôn, lôn hana dikalon, hana meurumpok. Meunyoe sahabat cit ka geu Nabi. Sahabat cit geuduek ngon Nabi. Geuduek, nyoe hana, nyoe na taeu tanyoe Nabi na. Foto, foto hana barang, hana peugah foto Nabi. Bék neurencana lukih-lukih foto Nabi, dosa. Na pat nyang ilukih foto Nabi, dosa reuloh hi. Anco jih. Hana. Meunyoe sahabat jeuet, Saidina Umar, Abu Bakar, peugah-peugah meunan jeuet. Tapi Nabi han jeuet. Sabab Nabi haimat, haimat sapeue? Ka. Jadi, hana taeu hai nyang sagoe nyan. Na neueu droeneuh gamba Rasulullah. Hana. Na meurumpok. Pakon tanyoe tacinta keu Nabi nyang lagée nyoe? Ci jaweueb. Ci jaweueb. Lagée nyoe takhauri, lagée nyoe taduek malam, lagée nyoe tadong, hana tawoe hinoe. Ma hana tiam wot-wot bak jalan jih na tho peungon geuh. Jihue keunoe, jihue keudeh hana meuninggai. Ya? Pakon? Ya, tacinta keupada Nabi. Karena geutanyoe ka tameuiman keu Allah, tameuiman keupada Rasul Muhammad akhé zaman. Ah, lé nyan beutateupeue, peue tra. Meunyoe hana Rasulullah, maka nyoe kheueh nyang geuklik lé Nabi, geukheun bak sahabat, "Umat lôn saboh that hana ikalon lôn, hana jieu lôn, jiôh that-that ngon lôn, tapi dicinta keu lôn luar biasa." Ah, klik mandum. Beurati geutanyoe nyoe malam nyoe ureuëng mulia. Eh, taduek nyoe, igoe ipat bak keudai tepi cip-cip keudroe, hana neu. Pakon, tapeumulia Nabi, cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi. Nabi adalah satu-satunya geupiléh lé Allah untuk nyang geubela geutanyoe uroe akhirat. Masa geutanyoe hana cinta? Nyan, maka nyoe kheueh bak malam nyoe beuneubri lé Allah mulia. Pada geutanyoe beuneubri lé Allah, ya, gaséh sayang keupada geutanyoe, karena geutanyoe cinta keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan na saboh hikmah nyoe lôn peugah. Apabila geutanyoe cinta keu Nabi, itanyoe cinta keu Allah, cinta keu Nabi, ya. Karena cinta keu Allah harus cinta keu Nabi, cinta keu Nabi nyan mandua hanjeuet jih. Cinta Allah, cinta Nabi, cinta Nabi nyan sama di nyan. Karena nyan adalah, ya, karena watée peuet mantong bak seumayang, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanjeuet saboh-saboh, beuna mandua nyan. Nyan hana sah seumayang. Ka. Apabila na kekurangan dari berbagai macam ibadat, berbagai macam peukheun nyang tadzikir, kekurangan dan di sana sini, meunyoe cinta keu Allah, meunyoe cinta keu Nabi, nyoe luar biasa. Geuneuk peumeu'ah lé Allah jeuet, gaséh sayang lôn kupeumeu'ah. Geukheun lé Nabi, "Kana cinta keu lôn kubi syufaat. Kureueng hinoe, kureueng hideh kubi syufaat. Tamong dalam syeuruga." Nyan kiban. Hai yakin nyan. Karena cinta keu Allah, karena cinta keu Nabi di ateueh segala-galanya, kekurangan ibadat, kekurangan nyoe, kekurangan jih, macam kekurangan. Geuneuk geukheun lé Allah Taala, "Gaséh sayang lôn, tamong keudeh." Geukheun lé Nabi, "Ngon syufaat lôn gata, ha, tamong dalam syeuruga." Hanjeuet. Ya, ka. Meunyoe meunan, taeu hadih nyan saboh jinoe. Sabab bék tapeugah mantong hana taeu hadih, pat lé geukarang-karang dawi keudroe geuh. Geukarang-karang lam ulée geuh, ureuëng peudato keu macai karang-karang. Ureuëng peudato, nyoe kubék neujak eu lé ureuëng nyang ceuramah nyang karang-karang nyan. Atra Israiliyat jipeugah inan jikarang keunoe, jikarang keudeh. Hana meuteupeu jikarang. Ngon woe droe keudroe neuh. Kon meutamah bangai neuh lom. Ha, nyoe kon karangan dan hadih Bukhari nyoe. Ha, meunyoe hadih Bukhari, soe peugah laén? Soe peugah? Ya, nyoe deungoe beugét. Abéh hadih nyoe, na beuôk teuk lôn neuk peugah, eunteuk taeu contoh bak Rasulullah nyang inti contoh, inti contoh, inti. Ubena contoh nyang inan, nyoe inan hana contoh laén sapeue na. Ka, nyoe hadih nyoe. Jaa A'rabiyun, ijak ureuëng Arab. Ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng Arab, nya, jak bak Nabi. Óh troh bak Rasulullah keudeh, geukheun lé ureuëng Arab nyan. Nyan, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mata sa'atu?" Geutanyong. Nyan hadih Bukhari nyan. "Mata sa'atu?" Pajan kiamat? Jak tanyong bak Rasulullah. Mai Rasulullah ka jaweueb, meunyoe kiamat ubit, nyan cit ka teujadi mandum nyan maté mandum kiamat. Nyan soe nyang ka maté, nyang ka lam uruek mandum nyan mandum kiamat mandum, hana lé ceurita. Nyan kiamat. Peue meukeusud gata kiamat ubit, kiamat rayeuk? Nyang keu nyoe kiamat ubit lagée nyoe. Oh, kiamat rayeuk tanda jih ka troh. Nyan masa Nabi, meunyoe jinoe ka lé troh ka ulak. Ka ulak u, hana pat pasoe lé. Bak masa Nabi, seunang ngon riba, seunang ngon judi, seunang ngon bu hareuem, seunang ngon dalem, seunang ngon murka, poh ureuëng malem, poh ulama, poh nyoe, poh jéh, bloh Quran. Nyan ka kiamat. Ka troh jinoe gohlom? Hana, sabab hana neueu sapeue droe. Ka troh. Jadi nyoe ka tanda-tanda kiamat. Óh lheueh nyan di ureuëng gasien nyang hana sapeue rumoh lhée lantai. Leupah le ureuëng-ureuëng jak ngon tapak meusilop that rumoh lhée lantai. Óh lheueh nyan kiblat jih ureuëng inong. Dirham jih nyan agama. Óh lheueh nyan kok ulôn, kok ulôn. Ka kok ulôn anbiya, phek lôn ka phek lén Fir'aun. Meunyoe peugah bak babah ayat hadih, ayat hadih. Óh lheueh nyan meunyoe peugah haba Nabi, buet jih meu Fir'aun mandum. Nyan ka kiamat, nyan tanda kiamat teuma. Jadi ka troh tanda-tanda kiamat. Ha, cuman kiamat Allah nyang Maha Tahu. Tanyoe Nabi hana teupeue kiamat cit. Amdeh ka geupeugah kiamat thon sekian. Ha, cuman nyang na tadeungoe tanyoe abad terakhir, nyang lôn pih hana lôn tupat hadih lé soe peugah, abad terakhir abad 15 peugah. Nyan punya pukon. Na abad 17, na abad 18, na abad 19, na abad 20. Tapi bil Masehi, bék bi Hijriah, bék bi Masehi. Nyang na tadeungoe abad 15, abad terakhir. Abad 15, meunyoe jikheun abad 15 abad terakhir. Nyoe padum, 1443, sama dengan padum teuk? 57 thon teuk. Teuma ék mungken geutreun Nabi Isa 57 thon teuk, óh lheueh nyan dajeue Imam Mahdi? Mungken. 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 Sangat mungken. Karena Nabi Isa hana treb. Hana treb Nabi Isa. Hana treb. Meunan jih adak Imam Mahdi hana treb. Adak dajeue pih hana treb. Ka? Hana treb. Jadi meunyoe nyoe donya teuk, tapi wallahu alam. Nabi hana neupeugah. Teuma nyang na tadeungoe abad terakhir, abad 15. Nyan abad kacau balau. Teuma paki wallahu alam. Tanyoe keu masalah nyan. Kiamat pasti. Ya, nyoe maté, nyan nyoe singoh maté, singoh kiamat. Neukheun lé Rasulullah. Ya, watée itanyong lé ureuëng Arab, "Mata sa'atu, pajan kiamat?" Neukheun lé Rasulullah, "Aman. Ma a'dadta laha?" Nyoe peue nyang na tapeusiab lé gata untuk kiamat? Nyang deungoe beugét. "Ma a'dadta laha?" Peue nyang na tapeusiab untuk kiamat? Ka tatanyong pajan kiamat, geutanyong lé Nabi, nyang ka tapeusiab untuk kiamat peue? Geujaweueb lé ureuëng Arab nyan, "Ma a'dadtu laha katsira salatin wala siyamin, illa anni uhibbullaha wa rasulah." Neukheun lé Nabi, nyan hadis Bukhari, "Al mar'u ma'a man ahabba." Hai, hanya eu tadeungoe siat. Nyang ka tamayang lom, ka seumayang ngon pat, eh? Peue ka seumayang teungoh ceuramah. Alah, hana, bibi geutahé, teungoh seumayang, rabah teukebi keudroe, Allahu Akbar, teungoh teuceramah, teungoh seumayang keudroe. Meunyoe ngon ni tanyoe ikeue. Ga. Peue hadis nyan, nyoe lôn peugah bak droe. Peue na tapeusiap untuk kiamat? Hana. Hana lôn peusiap untuk kiamat salat nyang banyak, puasa nyang banyak. Ya, salat iji kon le that seumayang. Le nyang limong boh watée nyan wajéb. Nyang laén nyan dum leupah le macam model seumayang. Peue na? Wala siyamin. Hana geupeusiapkan katsira salatin wala siyamin. Seumayang nyang beuseb keudeh macam-macam, puasa nyang beucukôp le. Hana. Tapi illa anni uhibbullah wa rasulah. Kamoe nyoe nyang ureuëng Arab kheun, kamoe sangat cinta kepada Allah dan Rasul. Dari nyang laén, Allah dan Rasul. Nyoe kamoe. Geukheun lé Nabi, "Al mar'u ma'a man ahabba," nyan ureuëng nyan soe jicinta, beserta nyan. Cinta Allah, beserta Allah. Rasul, bersama Rasul. Nyan hadis Bukhari. Ka, lôn cok beuôk jipat bunoe. Nyoe tanyoe mandum, seumayang hana le, puasa hana le. Ya, nyan na keuwajiban. Ha, keuwajiban. Tapi karena cinta keu Allah ngon keu Rasul, nyoe luar biasa. Maka meunyoe bak ulôn tuan, jinoe seumayang limong watée nyan beurjamaah. Le keudroe inan. 27, 27, le keudroe. Jangan saboh. Teupat watée meuta meuseujid jamaah. Tapi, nyoe nyang peureulée beuôk. Qabliyah ba'diyah, nyoe teungku peubuet kon seumayang teungku. Ladôm, saban-saban droe ngon abu hai ka sunat. Nyang kon buet. Nyang payah beuleu seumayang nyan cit bak ureuëng nyang kon teungku. Meunyoe teungku le ibadat, ibadat laén macam. Nyang kon teungku. Kureueng seumayang wajéb itempé lé salat sunat. Qabliyah, peubuet. Meunyoe yue gohlom leuho, meunyoe ék peuet-peuet. Óh lheueh leuho, ék peuet-peuet, han ék ka keudua gohlom leuho. Dua óh lheueh. Hai han ék miseue. Ka. Nyan jitôb lé salat sunat nyan salat wajéb. Keukurangan nyan saboh. Óh lheueh nyan lom. Nyan ban. Seumayang-seumayang nyang sunat-sunat laén, neu mandum nyang kuat-kuat. Miseue toh nyang kuat. Gohlom asa, óh lheueh hanjeuet. Gohlom meugreb hana kuat, soe nyang peubuet, peubuet, nyang hana, hana masalah. Tapi, meunyoe peubuet jroh, meunyoe hana peubuet, bèk yue gob. Nyoe gohlom meugreb. Gohlom isya, meunan cit. Gohlom isya. Meunyoe lheueh isya, mat bak jaroe. Mat bak jaroe, beudôh. Yoh gohlom suboh, beudôh. Óh lheueh suboh cit hana. Keucuali tinggai gohlom suboh, óh lheueh nyan jeuet tapeubuet óh lheueh suboh. Ha, ka. Lôn neupeugah peue sunat nyan bèk neusia-sia. Nyak jitôb keukurangan-keukurangan salat peureuh. Nyoe seumayang laén nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Peue atra seumayang laén? Sunat isyraq meunyoe hana buet, hana sapeue, lheueh suboh neuduek aju neuwirit-wirit, wirit-wirit, bèk peugah haba, neuduek neuwirit, óh ka poh 6.45 jinoe ka isyraq sang. Poh 6.45 sang jinoe ka isyraq. Sampai poh 7. Neuseumayang sunat isyraq dua rakaat. Óh lheueh nyan keupeue? Nah, neubaca Qul ya ayyuhal kafirun rakaat phon, neubaca ayat laén cit-cit. Qul huwallahu ahad. Nyan lagée ka neuék umrah. Padum goe neubi lé Allah. Padahai isyraq sagai tapeubuet. Ka. Óh lheueh nyan beuna neuseumayang tahajud. Ka teulat that watée, peuduek dua tahajud saboh witir. Oh mantong awai, Peuduek peuet lhée boh witir. Awai that-that mantong, mantong siteungoh peuet. Peuduek laju lapan rakaat tahajud, lhée witir. Sama dengan 11, eh? Nyan batée neuh soe nyang tem seumayang nyan, droeneuh neubi lé Allah teunang ulée, teunang até, teunang jiwa, dan droen han jiduek peunyakét, bak tuboh droen han galak peunyakét, dan droen seuhat, insya Allah hana payah jak rumoh sakét. Hana payah jak rumoh sakét, hana payah. Lôn ka lheueh lôn peugah bak ureuëng, hai patéh. Na nyang patéh, hana jak rumoh sakét. Insya Allah seuhat tapi. Nyan salat tahajud. Nyang leubeh gét, beutroh 11. Nyan neuci lakukan siat. Bék droen paru-paru hana paih, ginjal hana paih, lever hana paih, darah hana paih. Meunyoe hana taseumayang, cit ureuëng hana paih. Hai hana taseumayang ilée. Kon nyan ureuëng hana paih. Maka seumayang lé tanyoe, nyan saboh. Nyan tahajud neupeubuet. Keumudian na saboh teuk salat duha. Salat duha nyan, nyan bék neutinggai. Apabila na manusia hana disalat duha meudua boh rakaat, hantom jipeubuet duha meudua boh rakaat, manusia nyan lalée, udeb lam donya lalée. Ya. Pabila geutanyoe salat duha meudua boh rakaat hana, nyan lalée geukheun. Ya, lalée, neutuoh lalée. Hana jeuet keu buet tanyoe, maka salat duha dua rakaat. Hai neuk, hai. Salat duha padum boh rakaat? Limong! Ka abéh teuh. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe ka gura. Ka gura pesantren nyoe. Padum boh rakaat salat duha? Dua. Ka jadeh lom. Dua boh rakaat salat duha. Seuleuh-leuh salat duha padum boh rakaat? Peuet. Ya, ada lom. Nyan paki, soe tanggong jaweueb moh? Jaweueb sigoe teuk lôn tanyong. Seuleuh-leuh rakaat salat duha padum? Limong. Kareh lom. Padum? Peuet. Nyan paki. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng tuha jih nyan beuh. Ka teungab kah? Ikeudeh bak sagoe. Nyi ka susah, ka susah. Ka susah, ka susah. Sabab hantom tapeubuet. Soe nyang hana peubuet salat duha, dua rakaat meusigoe siuroe, lalée. Udeb han jeuet keu buet. Padum keunan Abu salat duha, seubanyak-banyak salat duha padum rakaat? Bék neupeugah taraweh eunteuk. Padum? Hah? 11, witir. Oh, 12. Nyoe 11 ka witir. Nyoe teuneulheueh salat duha hana meuri, salat witir hana meuri. Jeuet tapeubuet sampai 12. Lapan jeuet. Meunyoe meudua tan lalée. Meunyoe tapeubuet peuet lapan, meunyoe 12 geupeugét rumoh lam syeuruga. Nyang kiban? Geupeugét rumoh dalam, maka mulai singoh meunyoe ék peubuet salat duha sampai 12 rakaat. Ha ék 10, ha ék lapan, ha ék padum? Nam, ha ék peuet, ha ék dua, ho tajak. Lôb lam duroe keudeh. Lôb lam blang. Hai meudua hai tapeubuet salat duha. Peubuet. Lalée udeb lam donya nyoe, meunyoe meudua boh hai tapeubuet tiep uroe. Hai dua boh. Ha, nyan mulai singoh salat duha jeuet tapeubuet 12 rakaat. Ha, lôn tanyong lom. Lôn tanyong beutôi. Witir, seuleuh-leuh witir malam padum? 16. Brat lom. Nyoe ka hék that abi uroe nyoe. Seuleuh-leuh witir padum? Nyang pat beutôi jaweueb 11. Ipat 13 jaweueb. 11 pun 13. Ya, ka beutôi nyan, alhamdulillah. Witir paleng le 11. Ha ék tapeubuet 11. Sikureueng. Ha ék tapeubuet sikureueng. Padum? Tujoh. Ha ék tujoh? Limong. Ha ék limong? Han ék lhèe, han ék saboh, kueh uruek tanom. Meusaboh han ék seumayang, kueh uruek tanom deh. Hana jeuet keu buet. Hai saboh han ék. Apabila ka lé geutanyoe ka teulat han ék buet, dua rakaat, bukon tahajud, peuduek witir saboh. Meusaboh bèk, nyoe nyang leubeh gèt meunoe. Ipat na nunggu-nunggu nasien tu nyan. Meunyoe bak lôn, meunyoe han ék tapeudeuh kadang, peuduek aju lheueh seumayang Isya lhèe boh rakaat. Dua satu. Ka meunan kon? Lheueh seumayang Isya, dua satu. Dua tamah satu. Ka kalhèe, kadang pakon, watèe suboh ipeuawon lé Iblih. Man tapeudeuh, nyoe han jih tan. Oh, awai lam beudôh lé tabu. Ha, jeuet taseumayang tahajud, hana lé witir. Hana lé witir. Hana peubuet, hana. Soe jak peugah beuna witir sabe-sabe teuma. Ha, óh watèe tabeudôh éh eunteuk, kadang na tahajud, hana lé witir. Ka lheueh bunoe idéh. Mat lhèe boh ka lheueh tawitir. Nah, jadi nyoe salat-salat nyoe adalah geucinta lé Rasulullah. Geucinta. Ha, nyan nyang maksud idéh lam hadis, hana le taseumayang, hana le tapuasa, tapi geutanyoe cinta keu Allah ngon Rasul, nyan Allah geubri keupada geutanyoe keumudahan-keumudahan, geutulông lé Allah, geugaséh, geusayang lé Allah. Ya, meunan cit, ya, geupeugah nyan hana puasa nyang banyak. Puasa na, puasa Ramadan. Seunin hana cok, nyang lagèe geutanyoe rata-rata hana cok. Seunin hana, Hamèh hana, 13, 14, 15, tiep buleuen hana. Paki. Ha, meunyoe nyang leubeh gèt taseumayang, ha, tapuasa. Ma meunyoe ka hana, tapi beucinta keu Allah keu Rasul luar biasa. Nyan eunteuk geubri gaséh sayang. Ma nyang seubeunarnya, seumayang beuleu lagèe geuyue dalam sunnah, puasa beuna 13, 14, 15, Seunin, Hamèh, meunan cit puasa Asyura, puasa Arafah, puasa-puasa laén nyang peukheun beuna. Pakon? Nyan mandum-mandum nyan geubri nilai lé Allah luar biasa. Ya, luar biasa. Maka, untuk nyang teurakhir nyoe, lôn peugah beuôk, ya, nyoe lôn eu jeuem, jeuem that beutôi. Ya, lôn peugah beuôk. Nyoe nyang harôh neuikot contoh bak Rasulullah beulagèe nyan. Meunyoe hana neuikot contoh lagèe nyan bak Rasulullah, mandum buet geutanyoe gagal. Nyan hék, nyan hék, nyoe hana tuho phom hék nyan. Hék, hék. Sabab bahasa pahé teuh. Meunyoe hana neuikot contoh nyang geuba lé Rasulullah lagèe nyan, nyan peue nyang neupeubuet tanyoe han jeuet keu buet mandum. Nyan nyang ka brat. Peue keuneuk peugah lé Abi, nyang keuneuk preh that teuk. Neupreh that teuk. Meunyoe hana neuikot Rasulullah lagèe geupeugah lé Rasulullah, han jeuet keu buet. Meunyoe nyoe han jeuet keu buet, laén mandum han jeuet keu buet. Hôi plueng. Wah, laén tuha. "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah lé gata lagèe di gata takalon salat lôn kiban, hana lôn kalon, hana droeneuh ya Rasulullah, na dalam hadis lôn. Ha, na muphom, eh? Nyan payah eu contoh dan beubeutôi lagèe neuyue lé Rasulullah. Nyoe han jeuet keu buet mandum. Nyan, nyoe lôn peuraga beuôk. Ha, that teuk. Ya. Neukheun lé Rasulullah, "Sallu," mandum tanyoe taseumayang, "kama raaitumuni usalli," lagèe gata mandum takalon lôn seumayang. Meunyoe kon lagèe lôn seumayang, meunyoe kon lagèe buet lôn, meunyoe kon lagèe lôn lakukan, hana sah salat. Óh hana sah salat, ibadat laén hana geuteurimong, kareuna nyan gunci. Teuma na, nyoe taeu nyang gata mantong. Nyan man geubeudôh lé Rasulullah. Nyang taeu na tanyoe putan. Neungieng bak teumpat sujud. Itanyoe tangieng ateueh lampu. Ateueh lampu. Lumèe ureueng u Arab sigoe lhèe thon 90 lhèe padum. Ilôn ka lheueh lôn seumayang sunat. Geujak ukeue. Duek ilôn ka lôn duek. Geungieng ju lampu. Abéh ngieng lampu, teukeubie ju lampu. Allahu Akbar. Óh lheueh nyan beujitaga ateueh idéh pucak meuseujid. Pucak meuseujid ka gadôh. Meunyoe Teungku Masrur Aidi, ka ngieng lagée Abu nyoe. Pucak Meuseujid Madinah, ka ijak-jak, ijak-jak. Nyan teungoh geuseumayang. Geuteumé ngieng. Nyan teungoh geuseumayang, geuteumé ngieng. Ka jijak, hantom geujak, barô nyan geujak u haji. Alèh geurukuk. Watée geubeudôh ka ijak radeh, geujeungeuk radeh. Geuteumé jeungeuk. Óh watée lheueh seumayang, "Abu, neuduek keunoe that." Jadi watée seumayang ho geuyue lé Nabi bak teumpat sujud. Teuma pakon ngieng u bateue, hana ku pucak meuseujid jijak-jak. Di Aceh hana ijak pucak meuseujid, pakon di Madinah ijak-jak. Karena ipakai eskalator. Ya, kan? Kiban seumayang. Nyoe lagée-lagée nyoe seumayang, hana? Nyan, nyan ureuëng tanyoe seumayang jinoe, batée nan jingieng bak teumpat sujud, hana. Gajah duduk. Nyan jak krong jih Wardimor. Jih Jazirah. Jih pulo An-Nahlah. Óh lheueh lom, meukeusut lapan macam model jakrong, óh lheueh seumayang iteupeue nan. Na seumayang nyan. Nah, pane seumayang. Maka ngieng jinoe seumayang, nyan keunan, bak teumpat sujud. Watée teukeubie pih beunyoe bék. Meunoe teukeubie, ya. Keunoe ngieng that. Nyoe ka habéh berato, that teuk habéh. Peue atra ya, ka lagée ureuëng plah trieng kan. Ci jaweueb. Na lom. Bar. Han padai. Nyan meunyoe lôn mè peue atra teukeubie. Bak kupeulop niet, bena niet beu leumo. Bak kupeurôh niet, nyan kheueh ureuëng gampông han jak dakwah hana tai peugah nyan hana geudeungoe, jak Jumat. Beu ôk niet, paleng cepat. Siat sagai, seuleusai. Nyoe kot. Oh, nyang boleh, ka gadôh, ha, tapah han troh lé, ya. Allah nyang boleh, lé rekam, ke imut tu, ka han troh lé. Allah, on tu lé, on gak reuloh roh. Allah, Allah Akbar. Agak reuloh roh. Nyoe meunoe niet. Dong, ngieng bak teumpat sujud. Peue seumayang suboh. Hana payah sengaja aku salat fardu suboh dua rakaat berimam tunai menghadap kiblat karena Allah Taala. Oh, hana payah. Kiban cit. Kasat, tarat, na'in. Lôn seumayang peureulée suboh. Dua rakaat hana payah kheun. Cit suboh dua rakaat, pane peuet. Nyang peunteng imam. Lôn seumayang, nyan ka kasat. Tarat, peureulée. Suboh ta'yin, man beurimam. Allahu Akbar. Seuleusai. Hai. Lôn seumayang, peureulée suboh nyoe keu eunteuk suboh. Nyang na seumayang, nyang hana, hana haji. Lôn seumayang, peureulée suboh, rakaat keu imum. Allahu Akbar. Ka deuh lôn seumayang, peureulée suboh, seuleusai. Nyoe keuneuk baca babeh. Allah lôn seumayang. Meusambông-sambông nyan keudroe. Allah lé geutanyoe Allah. Bab. Nyan peue huruf? Hai, lôn tanyong, Allah. Nyan peue huruf? Huruf e. Hana lam Quran e. Nyoe mandum nyang seumayang nyoe payah pike keumbali. Nyoe hana. Nyan contoh Nabi. Hana treb geuteukeubie Nabi. Allahu Akbar. Seuleusai. Nyan nyoe payah peurbaiki. Gadoh ngon tabaca usalli, panyang usalli, panyang baca. Teuneulheueh Allah. Na geubeudôh. Allah. Bar. Jaroe ka keudroe. Salah. Bék teukeubie. Allah. Nyan jaroe ka inoe. Soe yue? Pat kitab meutuléh? Pat? Ha. Nyoe meunoe, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka roh. Ka that darat laén. Dalam watée nyang cukup singkat. Maka nyoe meulaén teuk laju. Bék sampai treb that. Berarti ka lagée Nabi seumayang. Ka saboh. Lheueh nyan ngieng bak sajadah. Lheueh nyan, Nabi khusyuk seumayang, memang hana miet, hana sapeue. Nyoe tanyoe reuloh leubeh nyoe, nantong reuloh. Engkol ilée. Ka abéh geu engkol, sol, fat. Allahu Akbar. Lagée ureuëng meu. Kon Allah. Neudeungoe lôn peugah keu Allah lôn kheun. Habéh reuloh seumayang. Allah. Nyan Allah. Lo. Deungoe peugah ilée. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Peue seumayang nyan? Lheueh nyan geumulai ju. Nyang ka abéh doa iftitah, peue keuh noh manok rupu ilong. Bismillahirrahmanirrahim. Geuteumé peuplueng keudeh su. Han sah seumayang. Ria. Nyang geupeurupa babah lé. Alhamdulillahi rabbil alamin. Geuteubai keudeh lom. Han sah seumayang. Han, han sah. Pakon han sah seumayang? Karena action. Karena fi salat action. Dalam seumayang action. Na action dalam seumayang? Hana. Nyoe kheueh geutanyoe hana beuet, hana macam. Kon lagée Nabi yue. Ya. Lheueh nyan ka panyang lom. Allahu Akbar. Soe yue nyan? Sami'allahu liman hamidah. Ilikot ka keu, teungoh bak bidang dia. Meusai Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na sah seumayang? Ipeudong aleh antara ba deungon hamzah nunggu tamah huruf. Sami Allah meuhul, Allahu liman hamidah. Saléh tak teuma? Kon saléh, salah. Allahu Akbar. Saléh that, sabab mupeuleueh buet. Jadi ban mupeuleueh saléh. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Nyoe ka? Nyoe kheueh geutanyoe hana taikot Nabi. Nyan saboh ka. Lheueh nyan alhamdu hana geukheun alhamdu keu nyan. Meunyoe bismillah, kon bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meukheun bak ujong. Arrahmanir rahim. Bak peuroh lagu, bak action, yeh, nyan seunang diikot, meusiuroe tan seumayang duma. Han pandai. Lôn ka lheueh ikot. Aman. Jadi bèk peugöt-peugöt seumayang nyoe. Soe-soe nyang seumayang peuindah demi ureueng, peuindah demi jamaah, peuindah demi laén, peuindah han jeuet, tapi peuindah bak Allah jeuet. Titik. Bak soe tapeuindah? Yeh likot. Yeh han jeuet, peuindah bak Allah. Warattilil Qur'ana tartila. Baca Quran beuindah. Suara nyang mandum silakan, tapi bèk nyak jieu, nyak ieu, nyak ieu. Han jeuet nunggu, han jeuet. Tapi meunyoe karena Allah jeuet, perindahlah suara karena Allah, perindahlah solat karena Allah, Mandum jeuet, tapi atoran keuteuntuan nyang neuba lé Rasulullah. Ya, nyoe peureulée teungku. Óh lheueh nyan, ya, bék sagai didon seumayang ceupat. Meunyoe ceupat hana roh takheun, Rasulullah hana ceupat neuseumayang. Meunyoe ceupat harôh, keumudian neubi suara droe beu ideungoe lé geulinyueng droe, bék ideungoe lé gob. Nyoe hana sapeue, geugunci babah meumép-mép mantong lagée eungkôt lam akuarium. Nan toh eungkôt lam akuarium, meunoe, eh? Nyan ka geutôb, geuhah sigoe-goe. Hanjeuet beudideungoe suara geutanyoe lé geulinyueng droe beudeuh, walaupun suara keucil, dan beulambat. Bék sampai hana mat, hana paneuk panyang. Nyoe seumayang lawét nyoe geutanyoe hana seumayang mandum ureuëng. Pakon hana seumayang? Bacaan reuloh mandum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, ya Rahman, siratal ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah. Allahu hamdan wa min syai'in ba'd. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahumma hamdan. Lagée basa Cina. Seumayang lagée basa Cina. Nyang di teungku meunan jan rab gata hék tu. Nyang kon teungku ci reuloh. Hanjeuet. At-tahiyatul mubarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pat tasalah nyan. Igop, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nyan huwoe likot peudong seumayang laén. Hana salah inan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, kon salamualaikum. Nyoe sinyak lôn kuteupeue seumayang, cukôp bagah. Hana seumayang meusiuroe lom. Pakon hana roh? Hana roh? Bismillahirrahmanirrahim. Ingin lom ngon kali hai kah. Allah, Allah, banyak, banyak, ya. Dikarat di seumayang. Hanjeuet. Soe-soe nyang seumayang karat, soe-soe nyang hana meusu mubeuôk lam seumayang, soe nyang peuplueng ngon nyan, mandum hana seumayang geupeugah lé Nabi. Hana roh, hana. Nyoe keuh nyang geupeugah. Mam nyoe seumayang hana roh, kabeh tanyoe. Kabeh tanyoe. Nyoe seumayang hana beutôi. Maka mulai eunteuk soe nyang na seumayang, coba beulambat. Kalau peureulée, lhée boh teumpat nyoe kheun Imam Al-Ghazali rahimahullah, lhée boh teumpat nyoe neupike nyang seubeunarnya mandum beukhusyuk. Tapi han mungken mandum, wa yanbaghi an yakhsya fi salasati mawadhi' mantong. Tapeukhusyuk lhée boh teumpat. Ka hana mungken bak phon tapeukhusyuk sampai habéh, nyan lhée boh teumpat geupeugah lé Imam Ghazali, payah tapeukhusyuk droe. Sebaiknya, ya, an yakhsya fi salasati mawadhi'. Toh lhée boh. Yang pertama, inda qauli wajjahtu wajhiya. Nyan beutingat, laén tingat cit. Lôn hadap muka wajah lôn nyoe bagi yang menciptakan langét dan bumoe. Dan beubeutôi wajjahtu wajhi. Nyang laén ka meusambông lom. Oh lheueh nyan inda qauli. Ya, ban. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha, watée takheun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nyan taingat sampai ukeue. Ha, oh lheueh nyan nyang keulhée takheun watée, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Lhée boh teumpat leupeugah lé Imam Ghazali, seuharusnya beutingat supaya menyambung keu likot. Nyoe hana mulai Allahu Akbar sampai saleuem sapeue tan tingat. Nyang na tingat peue? Pat paténg leumo, pat proyek kupeugét, pat gunci Honda, pat gunci moto. Nyoe na untông, na laba. Nyan keuh sampai saleuem. Keuneulheueh hana seumayang. Maka mulai eunteuk coba salat nyoe lagée nyang ka neupeugah lé Rasulullah, ikot. Ha, baca beudideungoe sendiri rukun qauli. Nyang peurtama Allahu Akbar beudideungoe. Oh lheueh nyan Fatihah beudideungoe lé geulinyueng droe. Oh lheueh nyan tahiyat, seulaweuet nyan beudideungoe. Oh lheueh nyan saleuem beudideungoe. Nyoe hana soe deungoe. Meudeuh tan sapeue hana. Tôb babah-babah. Hom keuh inan seumayang, hana deuh, hana seumayang. Dan seumayang bék ceupat kilat. Pesantren kilat, seumayang kilat, dumpeue kilat. Itak lé geulanteue habéh kilat mandum. Jadi kiban cit beumeulek, bék meulek that, bék lambat that. Tapi beuseuderhana, beuroh huruf-huruf, beuroh bacaan, nyan neulakukan, nyan hana seumayang. Nyoe nyang peunteng that. Oh lheueh nyan lôn iseuk bacut bak teumpat laén. Nyoe lôn duek lom, nyoe ka abéh. Nyoe tayah baca doa that. Ya, ka. Soe nyang baca Qul huwallahu ahad bak Samadiyah. Geubaca hana meuri huruf, ho meunan ceupat meunan noh. Ya, nyan pun cukup bermasalah. Bismillahirrahmanirrahim. Meng qul huwa, nyan pakamen laju hinan lé pandai men hom hinan. Qul huwallahu ahad. Ngon ha rayeuk. Allahu samad. Ngon sa kon somad. Nyan mandum reuloh. Bak geuron, "Bismillahirrahmanirrahim." Meng qul hu, meng qul, kon qul, kon qaf, ngon keuh beuet. Pane ka pajoh makna jih teuk. Meunyoe meng qul, dari mana, dari mana kamu makan? Kon bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe hanjeuet meuklah-meuklah mantong aju. Bék dulillahu samad lom. Lalom dulillah jinoe. Rata dulillah, dulillah. Sabab pakon? Hana soe peugah. Salah mandum. Jadi jinoe baca laju beubeutôi, "Bismillahirrahmanirrahim." Piôh. Qul, beumeuri. "Qul huwallahu ahad." Piôh. "Allahu samad." Piôh. "Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Bék, "Wa lam yaqul lahu." Nyoe bak binéh lôn lhèe pat lhèe baroesa di Blanjrun, di Harun ni. "Wa lam yaqul lahu." Hai, kupukul meuklok that hari. Hana meuteupeu pih, salah. Jadi nyoe payah perbaiki. Meunyoe neuneuk kheun Samadiyah hana peue beureutoh dua reutôh, 11 ga mantong, 20 ga mantong, ka jeuet, tapi beurôh. Bismillahirrahmanirrahim. Beurôh. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Beurôh. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bék kufuwan ahad. Nyan saboh, payah perbaiki. Nyang keudua, astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullah, ho jiplueng arti. Azim, makna azim, ho jiplueng arti. Pakon han takheun astaghfirullahalazim? Meunyoe sad pakai titik, zat azim, pegangan busur panah. Meunyoe maha agong, ta pakai titik, azim, maha agong. Nyoe mandum, astaghfirullahalazim. Nyan tom nyan hai lom, ajim. Astaghfirullahalazim. Jawab jam, jawab tu mandum. Jadi nyoe mandum han jeuet. Pakon? Harôh tapeurbaiki. Ya, la ilaha illallah. Meunan cit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baca Quran, siat pat ahli Quran. Cit kalon la ilaha illallah, padum panyang la. Ci jaweueb. La, padum panyang. La, padum panyang. Lhèe harkat, nam baréh. Lhèe aleh, nam baréh. Lhèe aleh, artinya nam boh baréh. La, hana la ilaha illallah nyang èt. Mandum, miseue taeu bak surat Muhammad, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Taeu dalam macam Yasin, la ilaha. Oh, troh baru beuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ladôm cit kon la ilaha, la ilaha geukheun, kana peurumoh la ilaha. La ilaha illallah, la ilaha, malam, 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 la ilaha kon malam. Nyoe mandum 'oh tajak bak Samadiyah nyang geubeudôh manyét geuceukak saboh-saboh, aku takot. Kon la ilaha inan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bèk la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana meutu'oh piléh jinoe. Jadi nyoe tanggong jaweueb tanyoe mandum. Bèk gadoh ceuramah nyoe, ceuramah jéh nyoe, habéh mandum. Perbaiki. La ilaha illallah. 10 goe jeuet, 20 goe jeuet. Nyoe beutroh 100. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imeusu tu raya su di likot. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, seuneulheueh reuloh dah, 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 dah. Jadi nyoe keu model. Jadi mandum-mandum geutanyoe nyoe harôh dipeurbaiki. Meunyoe han sia-sialah ibadat. Han jeuet keu buet peue nyang geutanyoe nyang peubuet mandum. Ya, nyoe mandum-mandum adalah untuk tapeurbaiki. Nyoe onoe kaseb dan ulôn tuan pun, ya, lôn peugah hana panyang. Na padum minét, memang keunan padum minét kan? Ya, ka jeuet. Jadi, tameudoa dan meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, bék lé peuduek dakwah untuk keu gét lagu, bék lé peuduek dakwah untuk keu lucu, bék lé peuduek dakwah untuk keu cok-cok, geucok-cok lé Allah Taala sigoe. Peue nyoe, peue kon? Geucok-cok. Hinoe cok-cok, hideh cok-cok. Jadi, beubeutôi-beutôi hana jideungoe tan jih keudeh, taci ureuëng nyoe hana jak deungoe nyan. Tapi, beutapeugah nyang beutôi, tapeugah nyang manfaat, hai peubuet nyan teuseurah. Ya, jadi onoe mantong, lôn lakée meu'ah beuraya that. Ya, nyoe ka peue kheun ka jeuet tapiôh, lakée bak Allah beugeubi, ya, keubajikan, pahala, peuampon dosa dan beugeubi hidayah lé Allah. Ya, ka jeuet peugoe ngon nyak tameudoa ka abéh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Nushalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sukhtika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun halimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya Allah ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhira, zahiran wa batina, qaulan wa fi'lan, ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wahda. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim dinana, wa sallim islamana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim qulubana, wa sallim auladana, wa sallim amwalana, wa sallim jami'al muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa ansyurna ma'al iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim ajalana ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma ij'al inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Rabbana taqabbal du'aana ya Allah, innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya, nyoe tameuseulaweuet beumeuseumangat, óh lheueh nyan beugeubi lé Allah tanyoe seunang bahagia deungon nyang tameuseulaweuet keu Rasulullah. Lagu tarek nyoe, lagu teungoh malam. Ya, meunyoe hana tarek, hanjeuet. Teuma abi en tarek, pandai kutarek ka tuha lôn rubah teuk. Teuma lôn peuphon mata neutarek keudroe na. صلى الله ربنا على نور العالمين. Tarik. محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الله صلى الله رب على نور العالمين، محمد المصطفى سيد المرسلين، آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الله صلى الله رب على نور العالمين، محمد المصطفى سيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Nyan dumnan tameuseulaweuet nyan teungeut pidok teungeut jih. Alah kiban geulinyueng jiék i dalam. Hana meujaga pih, nyan barô jaga ngon itot beudé sigoe lé ureuëng. Ha. Nyoe 'oh mantong leubeh kureueng dua lakée meu'ah, akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.